yaho première fois ukoze. Sha nda hunu duniani. Sha akhira. Non! Iyo furaha spéciale pvoko ngodjo amba يا ليت الشباب يعود يوما. Ya Latwif, ya Latwif. Mdzadze hatru yesha amba, bo mtru, ngontso mdjini, tsi pvo nde. Mdru kana kauka amba ngoko, iyo no. Amba ukoza, ukozo naho, yetsi na hunu. Hunu ngokozo, hunu ntsona problème. Be hoho, no. Iyo bardan. Ngedjo uroha ha bardan, wa burudan, wa salaman, wa ambiance, wa hablos, wa halosh, wa hashosh, wa hamsosh, wa rutubesh, wa rutubush, wa rututumtubush. Makini bayiho, raha. Raha. Kapvatsi hata kuko raha, bo mdzadze hatru Aisha. Makini. Namtrindiye mdzadze hatru Aisha, GM spécial. Masha Allah, notre mère Aisha. Masha Allah. Husa huritowa ila hamu rakaniyo na zila soucis, o wanashe wahe eri darasa mfikiri, ila doute wakaniyo na ila soucis no uhara, usa ulawa waelewa e débat ukaye wawe kande keli yo bo fundi. Ah, c'est bon, basi fikiri mdru ngudjo tabiha koze hama nda hunu duniani, sha hudja hamba ka no, mtrume hamba iyo tsi ndrongo za, no, iyo ndrongo za furaha na raha, sha iyo spécial ngolindwa wende mbepvoni randzi uone ze habari izo, wawe ngodjo ndo amba na iredjeyi. Heni wakati ngodjo ndo tamani ka, iredjeze bo Mwenyezi Mungu tsena. Je, nde namna ze habari zaka djana. Irudi uiredjeze leo tsena. Ahe, o Mwenyezi Mungu nde yapanga ze habari yende udju. Allahu Akbar. Hata wewe mbepvoni ngodjo tamani amba ya Rabbi, niredjeze tsena. Bo masihu iredjeze namna ka, sababu nde namna naka. Ye furaha naka hiwona, ya Rabbi, niredjeze yo tsena. Ya Rabbi, فجعلناهن أبكارا. Iyo nde aya Qur'an. Utsudja amba fundi hamba utshafu. Ndjata, iyo nde aya. Mi tsi hutafsiri aya Qur'an. Mwenyezi Mungu hamba, إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. Ntsina uhutafsira iyo utsudja amba fundi ha dépasser ze limite. Na mi kado kashe kazidja za Qur'an au hadithi za mtrume. Fundi nari résumé ili rindjiyo harimwa zila secret za إذا وقعت الواقعة. Basi harimwa aya iyo ntimizi yapvo, Mwenyezi Mungu haka humswifu nyinyi wanawashe mdjoka undjia mbepvoni. Mwenyezi Mungu adjaaliye mdjie mbepvoni, mwambe amin. Wadzadze hatru, makoko hatru, wanashe hatru, wandruwashe hatru. Pia! Mwenyezi Mungu nadjaaliye mdjie mbepvoni ndasi nanyi, rindjie mbepvoni ndasi nanyi, mwambe amin. Basi Mwenyezi Mungu hamba عربا أترابا. Eka msa mdjia mbepvoni bo wanashe hatru, e namna ulo ne forme hunu, ye forme ye mgungo ndo yaitowe, yamnikeni wana zifuba, wanyongoha, wanivure tsinledjeze, yaani nivure utsinledjeze. Nde maana عربا أترابا. Ye uruba iyo, wo mna ifuba wa shi poitrine ya nyongoha fete, ya kantsi mna hindri ni tsola, yambwa عربا أترابا. Mna ifuba wa tranquille, kaitsi mhu, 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 no katsi mtsala, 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 ehe, na pvanu dja we fuba dju pvanu zinu kazitsi mbole, bole, bole. No katsi ti, no, ngizo عربا, mna ifuba pvokao, ngotsodjo vura djau idjivure, umledjeze, waye yadjiredjeze ya ndo henda hama, يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه، يا الطف بنا، يا لطيف، يا عليم، يا خبير. Ah, عربا أترابا. Bo fundi, ntsina usubuti ndjo harimwa wo mnofu wahe aya iyo. Usiku ndrwadji, iyo ngandzo usiku wafiki keri matso. Ntsina usubuti, eka mwandzo nindjiye harimwa wanazioni, na Ibnu Abbas izo yahamba uharimwa aya iyo. Iyo wallahi ngandzo fiki keri matso. Iyo ntsina usubuti nitriyo harimwa tafsiri ya إذا وقعت الواقعة. Eka ngo wandzo nihutafsiriye ye aya ya عربا أترابا, wana zifuba watsinivure tsinledjeze, iyo ngandzawo usiku makhsus, ridje riwone izo maswahaba waka utafsiri ye aya iyo neze secret za ho wana habari wa. Fundi na rendzatru. Basi إذا وقعت الواقعة. إذا وقعت الواقعة. عربا أترابا. Ya Latwif. Watukufu, harimwa إذا وقعت الواقعة yeleza zindji ha utimizi, ngamwaswilo harimwa ze aya zilo karibu no mwisizoni, ili ndjo undjiyo harimwa ze secret za إذا وقعت الواقعة. Basi harimwa ze aya za إذا وقعت, mengoni mwa izo Mwenyezi Mungu haka ureleza ze secret zahe, le djuwa lila, Mwenyezi Mungu hamba, فلا أقسم بمواقع النجوم, haeleza ze secret zahe ze nyora, e namna ze nyora ziliyo, ze nyora ze nkuu ne ze ntiti, no mahala ze nyora ziko upvira ze étoiles, ye إذا وقعت yeleza yaeleza hata ye technologie, subhanallah. Hata ye biologie, hata ye science, ngiyo harumwa idha waqa'at. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم. Mnyezi Mungu haka ulapva yeleze ze secret zahe ze nyora. No mahala ze nyora ziko upvira. Yo science ya kamili. Science. Ngiyo harumwa idha waqa'at. Yende hata Mnyezi Mungu hakavumbua ye Qur'an inu, haivumbua إنه لقسم لو تعلمون عظيم، إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. Uka ye Qur'an inu, ngiyo ho mbinguni ho pvahanu pvwahifadhiwa mahala pvwalo spécial, ikao nde Qur'an ya laiho, Mnyezi Mungu haeleza لا يمسه إلا المطهرون. Ye Qur'an inu yo kaikomelwa, itso tsi nde groupe mbili. Mutahharuna, yo nda ila Qur'an swafi, ilo ho mbinguni ho, harumwa place yahe Lawhul Mahfudh ho, yo kaikomelwa itso tsi nda wala malaika spécial wahifadhilwa, ndo wako hikomea. Halafu si wanadamu, mutahharuna yakavumbulwa, wo nde makafiri. Mndru tsi mutahhar, wo mndru kafiri. Inde mana yaho, ishelewelewe ndro. Ba tsi paro zamba ngapvo wandru wa nerve ha mi kadoka nadje, nga mafundi wa nerve ha, wande, no, mi kandza hadje. Inde Qur'an. Ndina mne maswahaba, hamba ni matabiin, mi kadoka nadje. Ye mutahharo, ye mndru tsi twahara uvumbulwa, uwo kafiri. Kafiri, uwo nde najis. Harumwa aya inu idha waqa'at, لا يمسه إلا المطهرون. Utsidjo fikiri ka uwo mndru tsina udhu. Ngapvo wandru ukohelewa nayi. Wako fikiri ka ntsina udhu, ya uko mswafu wako tsina udhu. Halafu harende, ya uko mswafu atsina udhu. Apvo hundru madhambi, ya wambia ka hundru madhambi ndo. Aye, aya yamba, aya yamba dje. Mutahharun, sha kudjambilwa mutatahhiruna, wambilwa mutahharun. Ngapvo différence ya mutahharuna, ngapvo na différence ya mutatahharuna, ngapvo na différence ya mutahhirina, ngapvo na différence ya mutatahhirina. Eka ramba, إن الله يحب التوابين ويحب المطهرين. Katsamba mutahhirin, ndjamba mutatahhirin. Ngapvo différence ya mutahhirina na mutatahhirin. Yo différence. Utsidjo fikiri. Eka tsamba ghasala, yo différence na ightasala. Eka tsamba ightasala, yo différence na ghasala. E tafsiri ndrodje. Yapvo mutahharuna na mutatahhirina, yo différence. Kana baraka. Ele hadisi. Eka tsamba mutahhirina, wo mndru ulo na janaba. Wo mndru ulo na règle, ukaya tsi zingaro mswahafu. Eka tsamba mutahharuna, ngandzo mndru yake twahara. Apvo mkate undjo mlo ka tawaza, aya yela, le janaba, uke twahara. Eleza, yela uke twahara. Tselewa. Uyele janaba, uke twahara. Sha mutahharuna, wakauvumbulwa groupe mbili. Yaani, eka nde za ho mbinguni, wo malaika spécial wako uzingara. Eka nde hunu duniani, wo nde makafiri, nda wo Mungu yahamba, wo kwadjo uzingara, wo mswahafu. Yo nde aya hamba, إنما المشركون نجس, ye makafiri, wo najisi. Kwatsi zingaro mswahafu, ka wo najisi. Sha muislamu, ye tsi najisi. Ya za Mtrume, hadithi ya Mtrume, ngiyo ndo harimwa Muslim. Mtrume hamba, المؤمن لا ينجس. Muislamu, ye tsi najisi. Ye tsi najisi. Pvanu pvo niyelawo, ye madji yanikomeya, niyelawo janaba urègle, yaredjeyi harimwa ye siyo, pvale madji yala kayadjamenyeha. Utsudjamba ka yala yamenyeha, yamenyeha za bari ko mi tsi najisi. Sha ngawe na janaba, mi na janaba sha mi tsi najisi. Ye mana hali wandru kwadjaka helewa ze hadisi izo. Utsona mndru nguyelo janaba, au nguyelo règle, mndru arenge siyo ho mshanani, ili ndjo undjari mwa ze secret za idha waqa'at yala dans quelques instants, utsona hale, mndru hadji compliqué, wandru waka compliqué usilamu hata urende mdziro hama boîte la sardine. Non! Utsona hama boîte la sardine. O compliqué hata, pvala pvo mndru yaelawe madji pvo ya sumpa, ya undjia mndru yandje harimwa ye siyo, pvala katsusubuti yarenga yala ya yela tsena. Bari, pvoko yandjia, yanikome yandjia pvala. Halafu eka ya ukoma ndjia bari. Ya, apvo ngawo mmenyeha mustamali. Yamba ka mustamali nda. Ye mustamali nda. Ngodjo mustamali mana wendini. Ye yamenyeha za bari. Ko Mtrume hamba المؤمن لا ينجس. Muislamu ye tsi najisi. Pvanu we tsi najisi, ngawe na règle sha we tsi najisi. Ngawe na janaba sha we tsi najisi. Mdzadze hatru Aisha hamba hadwa yela yena Mtrume, hadithi ngiyo harimwa Bukhari, we tsi mina hamba. Yo hadithi ya Mtrume ilo harimwa Bukhari, buwa harimwa isho shamba Bukhari. Ngodjo parisi hadithi. Aisha, mdzadze hatru Aisha hamba kana كنت أنا مع النبي نغتسل في إناء واحد. Hamba ndami na Mtrume rika na siyo ndzima, rika udo yela ndami naye rerenge mihono ratara djiholeleya. Hamba eya baki rika utawaza, natawadhau. Yazamba mdzadze hatru Aisha tsi ndami. Hamba waka na siyo ya madji, waka udo renga weyela. Ye madji ya baki pvala, waka urenga wetawaza, warenge watawaza. Yapvo ye, we Muislamu, tsi najisi. Hayizo, mndru aka udjitra complication hale. Ze compliqué ili ntsidjo répéter, ndjo pveza ndredjei harimwa ze secret za idha waqaat, nandzo nidje, sha pvanu mwandzo ni résumé ze aya za mwiso, ili ndjo udja harimwa ze secret za idha waqaat. Hizo ngapvo wandru wako kaudji compliqué ze ndrongoo izo rangu hale, ngwayelawo kwatsandze madji ya watomeye, ya redjei, esa barika ya ukomeye ya redjei. Ah, amenye, amenye za bare. Yaani wotso sha mndru ho mshana ni ngwendo mbiyo. Fikiri pvala nge harimwa deuxième guerre mondiale, au nge harimwa troisième guerre mondiale. Wotswenda pvo bandani ukantsi ngo hadisi hwisha mndru wendo mbiyo ho mshanani. Yo hale pvwatsuka zinu robinet za ujuzi inu, sheleo tsudjo shanga. Hale pvwatsuka inu za ubuwa pvo djumra, ko ubuliya pvo djumru hayele, kapvwaka ntrongo mauri nde zizo, kapvadjaka zinu zo mndru renga mndru ado djiholela djao, kapvadjaka sha hale pvwaka ze nyungu, ne ze siyo za madji, hata pvaha ngizo, Komori ngizo, hata pvasa, ho midjini, watsona ze ndrini ze douche, za uvuriza ze madji, ze douche, douche, za udjivuriza, kwatsina, sha mpaka mndru anikwe mba siyo ya madji, mndru ado renga le kopo mndru adjiholele, yadalise, izo ngizo, haizo hale iyo, na midji ya sa hata pvaha ngizo, yo, ani mndru udja pvo bandani, ho salu, mndru afikiri ola mndru wano karate tijeri. Mndru afikiri ola karate tijeri, ufikiri ola Dharmendra ngu wano na Govinda. Zila mbiyo pvala nga ho mshanani. E usho endesha djiri. Wo mdzadze ndo pvi ngu yelo ze nkudi zahe. Halafu e gwagwagwa iyo. Ah, ngutso wandza hata we madji yatsidjo umba ya redjei yo harimwa e siyo. Halafu pvala hantsi ye madji 1 kilomètre. Yaani, nge hama pvala nge na corona covid-19, halafu hama pvale madji ngayo na corona covid-19, halafu ye hahimi hule ne madji, esheleye, covid-19, hahimi 1 kilomètre, ngurambiyo hende hula harenge le kopwa la madji, asirenga madji hule, hadja mbiyo, hadja djiholele ili, hare madji yatsiumbe, yatsisote madji, yadjo ndja pvala, hare pvale kandji pvala amenye, yamenye haza bari. Apvo konga mina nkudi, amina dja, sha pvanu wetsi nadjisi, pvanu madji ka hukome wetsi nadjisi. Pvanu hapvanga we na djanaba, sha kudja mbilo ka we nadjisi. Badi pvanu mndru ulo na règle, yehenda hedji, yehenda Swafa na Marwa, na pvo ngawe na règle, ye mndru ulo na nadjisi hadjo henda Swafa na Marwa. Ye mndru ulo na nadjisi, hadjo henda harimwa eshiwandza sha Arafati, uparo zishiya, mndru ulo na nadjisi. Hadjo ambilwa yende harimwa eshiwandza sha Swafa na Marwa, hau yende Arafati, hau yende Muzdalifa, hau yadomba ze takbiri, na pvo wandru zifanya, hauka pvanu wetsi nadjisi bo mwana mshe hatru. Ngawe na règle, sha kudja mbilo ka we nadjisi. Wetsi nadjisi, toi c'est pas nadjisi là. Ngawe na règle, mais c'est pas nadjisi toi. Welewe halisi. Oui. Haizo, pvala mndru ngutsoenda mbiyo, hapvala ze mbiyo zila ho mshanani gwe madji, du, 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 masha ngutsoenda yadjiwa, pvala. Haizo, naredjei hula rakaya, tsikandza nimnike example hizo. Ye ndjema, nde ka hutawaza huzingaro mswahafu. Iyo nde ndjema. Iyo nde suna. Mrelewe ndo. Ye suna, eka ngozingaro mswahafu, utawaze. Iyo nde suna. Sha iyo tsi haramu, eka kutsina udhu, ukapvo utsizingare mswahafu. Eka kutsina règle, kutsina djanaba, ngudjo zingaro mswahafu. Welewa hadisi. Mathalani ukantsi pvala ngosomo mswahafu hudjamba, yapvo ni wakati kotsudjo enda ndo tawaza wa hidja, iyo hazi. Yapvo ngodjo décourager hau tsisome, nawe kutsina règle, eka ze règle, ze nkudi zaho zidja, ngudjamba mina règle ntsi tohara. Welewa hadisi, sha mutwaharuna, iyo eka uvumbwa makafiri. O makafiri ndo ko kwakoma mswahafu. Sha wewe, wetsi mutwaharuna. Welewa hadisi, illa mutwaharuna. Wewe, mutwaharuna, we mutwaharuna ka we Isilamu. We kutsarimu wako vumbulwa, we Isilamu. Sha eka kuna uzingara, eka ngawe na règle, na ndini. Sha eka we Isilamu, kudjudjo uzingara. Yo, ye sunna utawazi, na mwelewe ndo. Ye ndjema, plus bien, tu fais la wudu, c'est mieux. Mais, eka kutsina udhu, ngodjo uzingara mswahafu, eka kutsina djanaba, wala kutsina règle, wezingara mswahafu katsi problème. Hata eka ukantsi uzingara mswahafu usomo, kapvatsi tamba problème. Wa udhu umenyeha uzingara mswahafu, kapvatsi tamba problème, kana baraka. Welewa hadisi, shikandza nimwelezeni aya iyo ili mwelewe ndo. Ye aya iyo, la yamassuhu illa almutahharuna, oharimwa ye idha waqa'ati, hauka pvanu leo ngaso harimwa ze secret za idha waqa'ati, yapvo ndjadjo subuti ni bouger yapvo, pvatsina wakati mwelezani mbapvi aya iyo, ili ntimizi ze aya za mwiso za idha waqa'ati, apvasa amzi résumé ze aya za mwiso, ili rindjiyo harimwa zila secret za idha waqa'ati, ze dakika zabaki. Haizo mengoni mwa ze ndrongoo zaheze complication, ntsudjuwa kapvaha ngizo, sha zikaya, tsidji kaza pvaha, wandru wakodotia ndrongoo za ushi ukari. Hari eka mndru ngena ze règle zahe, mndru mama ana ze nkudi règle, ani ze hidhi zahe, wadota ndrongoo za ushi zindji, hama kopo la sardine. Ani hari mndru kapiha, mndru kahanda nazi, mndru kapvuwe mafu, mndru kasuku ze nyile. N'importe quoi. N'importe quoi. Ze ndrongoo izo zikaya ntsudjuwa, eka mndru ezisha, ya paro zisha ngudjo tapala kabwa futsi, ndo zisha ze habari izo. Ula ushi. Bufu, zila ndrabo. Pvanu ngapvo ndrabo. Ngapvo ndrabo ya siyo. Zila ndrabo ya siyo. Pvanu ndrabo, apvo iyo djoka kiasi, bese iyo 50%. Ila tsi ndrabo, ndrabo ya siyo. Hauka ula mtruzi, mtazimu. Ula ushi, ushi, ushi. Bofu, ndrabo ya siyo swafi, ushi. Yaani mwanamshe ulo na ziregeleza. Hari yatsipvi. Yatsipvi ya zabari. Yadjoka upvi handru, dame, mwanamme. Ni mwanamshe yatsipvi mpa, aratsi hande nazi. Yatsi hande nazi zabari ndi. Kumrantsi hadisi. Ah, bo ridje rile, rile ndi. Yeka hapvihesha hula, karina hula zabari. Pvanu yetsi nadjisi, hwambilwa ngena nkudi. Kudodjo hapvihesha hula rile. Kudodjo hapvihesha hula rile. Kudodjo yapviha hande ze nazi, yapvihe rile. Yeme nazi djoko pia zabari ndi. Ah, kurantsi le botsi. Wantsi woshi. Hari yatsisuke. Yapvo mdru enda malahoni mdru aparisa wanawashe ze ngilingizo hama wadjufumo. C'est vrai. Wakati mdru tsonda dahoni aparisa mwanamshe ngo hama wadjufumo. Ufikiri djumwa mfumtsanu. Djumwa mfumtsanu ilo hale radoka watoto rudambilwa arivwa tsidji mtruma madjini yadwambwa djumwa mfumtsanu. Halafu hari woye urisa ze nyele. Halafu wakati usenda malahoni usipara watruma manyele za mauri djumwa mfumtsanu. Usimusa basi pvanu ikatsusuka wo regeleza hezidja. Ayi, halafu eka zidja. Ah, vava serious isuke, nyele zidje zakatiha. Halafu eka ze nyele zikatiha. Ah, vavo nyele zizo itso kazhizhe na zizo kazaye la règle. N'importe. Hari, vavo nyele zizo kazikatiha itso kazhizhe na pvala nyele zile zina règle. Hari nyele zilo na règle. Subhanallah. Halafu habaki mdjufumo ze nyele harudi ha djumwa mfumtsanu, djumwa mfumtsanu, hama djumwa mfumtsanu. Halafu ye mafu, katsupve mafu, ye mafu, katsilekeza ze nkofu zahe katsaha yakata, ze ongles, le mafu la, les ongles katsaha kata. Mana tini hawana nkudi zahe vavo atsofanya jeje asilindra. Halafu apvo 7 jours za kamili yeka pvwa mafu. Non. Yeka suku. Yeka handa nazi. Yeka fanya ndrongo. Etsoka mdjufumo. Le mdjufumo. Le mdjufumo la. Le djumwa mfumtsanu la. La hawla wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu narisamihi. Ho mdru tsodja yarendwa ha djumwa mfumtsanu. Bure, bure, bure. Haushi. La. Watukufu wa heri wa imani, narendelee eshelee zila aya. Ba ngarandzo riwaswili harumwa zila secret za idha waqa'atil waqi'a. Randzo rimnike nafasi ze secret. Ayusu yapvo risarelewa. Ila aya, Mwenyezi Mungu yamba ukana, "La yamassuhu illa al-mutahharun." Uka owandru wakavumbulwa pvo izo groupe mbili, groupe ndzima, ndo mswahafu ulo ho mbinguni, harimwa e place yambwayo iho mahfudhu iho, uwo woka ukomelwa ne haina mndru, sha ngo malaika spécial ndo wako hukomea. Halafu unu wadja duniani, e mutahharuna, ani wo mndru Islamu, nde udjo hakomea mswahafu, yakavumbulwa uka kana udjo ukomea, wo mndru kafiri, au ka wo najisi kana udjo. Sha mndru Islamu, eka katsina janaba, katsina règle, ngudo djuwa zingaro mswahafu kapvatsi problème. Sha ye ndjema, ndeka hatawaza. Yaani ye sunna yatawaze, yazingaro mswahafu. Be, eka katsina udhu, atsodjuwa shike mswahafu, mana ye katsina janaba, na pvo yeye, yetsi kafiri, haizo eka uzingara humenyo udhu, yetsi mpaka ni wakati wenda wetawaza wehidja, ngudo djuwa continue usoma mswahafu hata, ngondo waswali udjuwa utawaze, kapvatsi mushkila, utsidjo djankete, Tsikandza nidjibu le suala ilo bo watukufu, risaro harimwa inukta. Izo, harimwa ze aya za mwiso za idha waqa'atil waqi'a, izo Mwenyezi Mungu hakahweleza, owandru uka ze roho namna ziko ulawa, yeke roho isaidja pvo nkomiyo dju, mndru katsushindwa saidiye mwananya, wo mdzadze, wo fami. Mwenyezi Mungu heleza ze ndrongo izo pia, hadja omwisoni, hadja heleza ze groupe za ho wandru wadjoka henda mbepvoni. Farauhun wa raihanun wa jannatu naim, wandru wema eka ze roho ngazilawao, waka harimwa furaha na raha na ndjema na raha, havumbua wandru wayi wadjoka undja mroni, hadja umwisizoni harimwa ye Kur'ani, ye sura uyo hamba, "Fasabbih bismi rabbikal azim", ngandzao utasbihi, utukuze Mwenyezi Mungu, wambe, "Subhana rabbiyal azim." Iyo nde aya ya mwiso, Mtrume wayetu aya iyo yaisoma, hambiye maswahaba wairenge, wadje nayo ho rukuni eka ngariswaliyo, rido hamba, "Subhana rabbiyal azim." Avant aya inu yadja dzuba, ho rukuni rido hamba, "Allahu akbar." Basi, ho rukuni, "Allahu akbar." She aya pvo ya dzuba, Mtrume nde yambiye maswahaba ukana, "Ij'aluha fi ruku." Na mrenge aya iyo, mdodja nayo ho rukuni, ba Mungu harambiya rido hamba, "Subhana rabbiyal azim." Haizo, "Fasabbih bismi rabbikal azim." Randzu usiku uwo, ho rukuni si hamba, "Subhana rabbiyal azim." Eka tsi ndjeza wa bihamdihi, wanazioni wamba kapvatsi problème, sha eyavumbulwa nde "Subhana rabbiyal azim." Wakati Mwenyezi Mungu yadzubisa, "Sabbih isma rabbikal a'la", Mwenyezi Mungu hamba, "Ij'aluha fi sujud", na mrenge iyo mdodja nayo ho sijidani, iyo ndo wakati wandru wakahandisa udo hamba, "Subhana rabbiyal a'la", ho sijidani, ndapvo sabihi ya dzuba. Hayizo yapvo risarelewa sontsi piya narambe subhana rabbiyal azim, ili nimnikeni ze secret za idha waqaati, hauka ze minutes zibaki ntsashi, ntsina dakika zindji, ngamina 5 à 7 minutes. Bo fundi, rifanya 1 heure de temps basi ngwambo, tsikwambiyazo. Ngasina 5 à 7 minutes basi. Leo kuna kahenda hata lera wa nusu, leo ntsiwa lera wa nusu. Za barindi, ntsiwa 1 heure de temps et demie. Leo ngami harimwa idha waqaati. Yapvo iyo hata 1 heure et demie kana waswili. Bo fundi.